Wala pa sang bastante nga impormasyon nga nakuha ang otoridad sa lalaki nga natiruhan sa Iloilo International Airport kagabi matapos nga nagbato sa kapulisan sang na-detect nga may dala ini nga kutsilyo kag nang hana pa nga mangbuno. Inemo si Roland Lanyohan, 54 anyos, anay security guard sa Cebu kag residente sang Camiguin. Sa interview nga Bombo Radio kay Police Colonel Bayani Razalan, ang direktor sa Iloilo Police Provincial Office kunay PPO, iagin pahayag nga wala nagakooperar sila Lanyohan sa ila kag nagapamalibad nga magsabat sa ila mga pamangkot. Sulo kay Razalan na malibad man ang mga lalaki nga magsugid kung nga ayari ini sa Iloilo kag kun diin sa nag-istar. Nakita naman sa driver's license ni Lanyohan nga sa Talamban, Cebu address apang sa lain nga identification card Camiguin ang nakabutang diri. Dugang ni Razalan nagapabilin sa sa ospital ang lalaki apang hilway na sa katalagman apisar nga nagangkon sang igo sa dugan malapit sa iya ilok. Medyo mailap kasi itong natin, suspect natin. Hindi siya nag-cooperate when asked for information. But base doon sa nakita natin, is sumakay siya sa Iloilo Airport bound to Cebu via Cebu Pacific. At aalis siya ng mga 6:40 to 7 ng gabi. Then magkaiba kasi yung address niya. Iba yung address niya sa ID niya sa security guard. Then iba rin yung address niya sa kanyang driver's license. Sa ID niya sa security guard is from Camiguin Island, and yung isang ID niya is from Cebu. But it was confirmed dahil may nag-reach out na kanyang stepfather na he is really in Cebu, stay in Cebu province, at Cebu City. Then yung yung reason for stay niya dito is since December 17, nandito na daw siya, visited his friend. Yun lang naman ang security agency. Mayroong security agency na binisita niya dito. Nabalikan si Police Colonel Bayani Razalan nagagawa naman sa investigasyon nga may dalang kutsilyo ang mga lalaki bangod nakaagi na sa nabunan sa do.